tem tawa na fae ke ahon di tau pe la la ni ya te em ko he me kamata ke tau mau na tau lo na tai ni tau eki ko fa me a pi ko fun ma fa pi su fa mo me pe tau pi hok tau ki asi oia o heo Ia. e kai te tu e noa oia o heo Malo. Tele kupi hoku hala. Pau pau he whainga tā. Malo. Yeah.
mai whahewanya a Fiona. Tui o Taimi, tui o Itani. Matuno watu, o tā Papua, o hua whaeiki. E o tai Sinova, ela eloha ai a Fiona. Ai a Fiona, ko e mā omi oni, mā omi oni a mi whāu. Maro. O tui toku taku, tari e mau lotu o ku atu e. E mā oni oni, tui toku taku, o te mai, ko e alo, ko e lau mari mā oni oni. Mau whakate fua i bangai o lotu e a whakatoloa koe. Maro. Ke whai mau whawhia ngai mā oni oni ki a Fiona. E koe a Fiona, koe a Lifa, te moe o Meka. Na e iai, o kua whio e a Fiona i o mau roto roto ngā. Koe o tua e tuloa te lau pōma i e ta ngata. E whawhita iai o mau lau maari e i e aho whakakoloa koe ni koe taha i e whitu pe. Mau kau whataha te moha Karistiane e whiwhaka mo oni aki. Ko toi tuku ai e ki, ko toi tuku. Maro. Te iho toi tuku, o maulau koloa, te maulau manu. E ko hoko mai ko alo, ko e lami, ke ni hukuki ai a ngahala a mamani. Te mau kuno, te mau loto whato mala, bete a te mau ngāi a ngahala. O kore whamore more atu ala hata mai, ka whamore more i ani ki mauto. Maro. Pe a whio i ho mauroto, e a ngai mauto o ngā. E mau whakawhea ngai ki a Fiona. Ka mau ilo, nai hoko a Sisu Kalais. O kaluse whai i e kolosi. Ke uwhi uwhi ai e mau ngahi kia. E whai ai ko mau whakamore more i. E aoki atu ai ki mau tonu ko e whanau o ki ai a Fiona. Ke mau laua i a monu pia mo e tāpua. E whakamalo ia. E mo whakawheta ia ai a Fiona o o wha. Maro. Mau e kauwhata i e sāpate whakakoloa koeni. Ko e whaka ilo ngai pia mo e honga ia. E tāpua ki mo ui o pinasi ai ai tōkanga ngau e o nōti. Ko e sāpate whakamamafa ai mahu inga ngai whae. Ia mau whiwhia i e mau mata ai whonga si mau ngai whae o siasi. Na na hoko ko ngai whae whita. Ko ngai uai o whina. Ko ngai whae i ngai loto whare o whawi. E aho koe ni ko e taha i e tau. Mau whakawheta ia i te a Fiona. E whai o na whakamalo ia he kuhonga ki a te mau tonu. Ai ofa pia mo e tau ki ai a Fiona ku whai wa se mau ngai whae. Ia mooni pe ai poto. Ko hai e whakatataua ki e whae whita ngahi waifi. E kunau mahuru hake e maka kula koloa. O kutu hona ngai se pari ki o whakamalo ia. Ia whakawheta ia e nau ngai whoha pia mo ngai o whiwhi. Koe aho ia koe ni, o whakawheta i e hoa se tuata si whae mo tuata hau e siasi ka koe white e malanga ia a koe ni. Ia pehe ki e toinga ngai whae ai koloa o e mohui. Ia mau tu e whanoa o nau te o. Ia mau kau whakatahape ki whakamaro e a. Mau ilo kanitai o ai a Fiona. O tu e kai ke whainga maari e ai aha koe. Nā ke taki tonu ki mau tonu, ke mau tu e kau whakatahi e tau e ua malo e mau māwai e pete miki. Ka e ahoni o mau fie fia. Mau rea whakataha mo sāme o aha koe ni. Ko mau tau ia Fihoa e kai te mau masima. Nā ke taki mai ki mau tonu e ngai mo huku lau mo kumuka. Whakainu ki mau tonu e ngai vai whakanonga. Ia ko mau ngai lau maari e nā ke whakafoki. E
ko ingai ko buafake. Teneo na mafunonga ina tere ang pano at yaya mati. Ngai kai te mau mana wahe. Ko ia ma feu tu ma pe mo ya. Ko ambe o fafeta e ko ambe o fia. Ko ia ko tau ki ofa e afiona. O lelei pe a whanau me whamopuna hoki. Lelei pe a tu yoga maa makalahi mu whare mata pule. A tangata i se tuata maa lolo, kai umaasi ka tangata e ke olo. A si ngai whae whita ko Vaskola, a tau maa i Kolosi, ai ofe ina mo i tau ki hau ai a. Ai pot ngā ngoi a whakaristia le talabo pia mo i whine mui. O amsi ai mau whanau. Maompe he aho koeni, i e loto honga ia mo i amisia. I tala ki a Fiona honga aho o whako tau i. E tuke hoko pe mau mo ui ko kau tui piki tai ki a sisu toitu. E koi au tafe me iai ai le lei pia mo i kiresi. Pia mo i o hiato ngai whatoria mo i ki mauto. Mau kore o tua whai tāpu e kina. Si ngai whae whita ko toa pe o no. E tuke kei hoko pe nau moku ui. E wha hoko mai ai a sina ngalo e afiona. I ko pou ke use pālit. Mōni ai lea tō ngā koe api a whae. E ka le lei pe a whae whita. E ai whaka ofo ofa ai roto whae koia. Pe a masani ai a kotuo e o siasi. Pea mau kau whaatahai e whakamalo ia. I loto honga ia e o whamutapi ai apiona ki si wāmau whai. Whai tāpu i tina se tuataka uma a si ngā whāmi koto pe o siasi. Pea hoko ai aho koe. E mau toi hanga te apiona te taki atu e mau mo'ui. E whai me langina o mau whai tāpu i kina. Tāpu i kina pe whakamunu ia. Ko kau nanga pe a moi kola kola kamana ke tutu i a koe. Tuke hifo lau mari o e a Fiona whakalea a kola. E whaki haini ke whakakato a ki a malanga a koe. Si ngai whae, ngai ofe whine, ngai waifu whita te nau whakahoko ai whatongia a koe. Ai lau e himi, ai lau e wholofola. Tuke hoko i mohangu ngahi ako naki le le ke te mautonu. Whai aki a e taki whanonga o e halanga whanonga o e taki koe. Mahanga ko i ako ki nau tōru kai te mau kau whata. Si hoa whai kau ka mau nau tōru whai ngatai o whakasino. Ke awa mai ai ni mamāsi mawhi o e a Fiona whai tāpu e kina. Whai tāpu kina me whakamunu i ako. Te he me o tua ki nau tōru i whai pōpulan. O ki nau tōru o kei. He horo i he māli e mamani koe. Se mau whanau e mau whawhita i mau ki kau whata. Ia te he ki nau tōru kutoa pe. O mau te katu ki a Fiona. E whai mega nina ho mau tau. E whakata mau lotu ko mau lau mari e ke mau whanua ai koroa wholofola e a koe. Ke mau hoko pe ko a kau toa kase. E ngāwe au ngā ke mau mo ui. Ke toko ni ia masiba e a moi tuku hausia. Ke mau hoko pe ko a kau mere e ilo nā whaina ngaro mai ai a Fiona. Ke hoko a ngā hito whita no mau ngā hito pare nai pō mai i mangawa ngā whae e. Ko hoko ko a simpinga o kau te mai o eiti pe mo kau nanga ki ka hako whāmi i a moisiasi. Ke hoko ko a kau ana ke nau omi ai whanau pe a nau moati atu ki a Fiona. Ke hoko ko a sāmi wela. Ke whahoko mai ai a whina ngāno e a Fiona. Te a moi ngāhi whae whita ko toa pe o wholofola. Ko i sipinga ia ki e mohui o mautonu. Ko hoko ko ngāhi whae. E ngai whakangalo ki ai pēsi a ngāhi tāmai o eki. Ko hore ai waifi. Kau nau hoko ko ta mai pia mo whae. Mau whawhetaki. Ko hia ko whae pia mo tauki. Ko nau whae ki whami. Hange ko mahina koe. Ko mahina o whami. Ke kau whatape mo ngā tamai ka mai whanau. Ke whamalo ia. Ai ofa e a Fiona ke mau ngā whae.
Ka mo mama beli ki se maunga fa e ko na to. E kai ngalo ana ya ko na. Ya mo na nga idea ko na to o. E mau se fine e a koe. Ya mau ko na fa e. To dia be ko se maunga fa e. Tu pe ke ho ko na koe ko fa la lo tu pe mo mama beli ko na nga ko nga. E ke komuni ya te mau to ai le ko to ame. Whakahaua ki ai maungau, ma mawhanonga o whai me tai ki tāni. A ngai whangamai ai o tua, toina ngai whatongi ai malanga sapa te whaeni. Whakakakato i lau mari o ia ionu. Whaki atu ai pe mau ui ko ringa tāko kine wa whao alu. Kako mau whamo ui. Amen. Sane mateta e a koe o hae o fulu mātolu e ngā sane te lau pene o waki te hosi ai au pehe o na whaalea. Ka hok tawi a si hova e i kai te masiva. O kune whakatakoto au i ngā toa whala muka muka. O kune taki au ki ngā vai whakanunga.
maria ku ne fa foki. Aku ne ta kia ne ngai hala. Oi ma oli. Ka hono wingae ke hono hua whate. Io, neama e te alupe i e te lea o kumaru ati ai a mate. Hei kai te manawahe te a tōni. He kokoe o kumawhioni. Ko si o toko mo a tau, o kune whakawhie mali e ki au. O ko ke te mai i hoku ao a te pire. Ka ko hoku ngai whiri o si o mei ne. Ko ke pani lolo o kulu. O whonu mahua hua a e kuki. Tā e tō piri mai a lelei mai alo wha. I hoku ngai a hau kato. Pepa munofo i e whare o si hoba. E whai peo lau kuona. Te tainata. Amen.
O motua, o Saimoni, o Tufunga, Kimani. Patawa ni kaya tapos na tato na iki, e por fora ko lao na watan. That's all. Hiva. Yeah. Could we stand there? Yeah. Okay, kids, come on. Kore ke whanau, ke nau o me whai a hiva, whakalangilangi ngai whae. Okay, all the kids come to You the guys know front. this song. Come on. Come on, kids. We're gonna come, teacher. Come. All for the mothers, yeah? Come on. Okay. Come on, kids. Boys. Big boys in the back. Come on. Come on, guys, get in the back. You guys know this song? Huh? Gonna do it, Debbie, yeah? Come on, boys. Now, you guys spread out, spread out, spread out. Yes, all the kids. Yeah. You singing to your mom. Everybody spread out. Yeah, Mari Mari. Oh, this. I think that boys in the back. I think just hold it for the. Okay. Yeah, hold the mic. Everybody sing así es. If I ho ngawe. I'm gonna put the words. Ang kapila ke ni puke. Where's the mic? Simon, kaki ada hiva, Intro first. Smile. It's Mother's Day. Look at your mom. You're gonna sing to your mom, huh? And God. This way. Beautiful. Come and take your ass. I want to see everybody's faces. Come on, come up. Good. Step forward. Again, sing a Rocky. If I and my God, just go. Si ola ka nga okuta, if I o mama hikamo.
ki moenga hi makako loa tana ki moenga hi makama o inga no koe fae kumahu i na tahape Vesiwa e o tua o fata si ifa e kene mauha mo ui o hafi e mali e pea ka o si mo tutu tu ai no foko e ni ka fifi a pakata i e langi. Do it again, the last verse. E o tua o fata si ifa e louder mo ui mo hafi e mali e pea ka o si mo tutu tu ai no foko e ni ka fifi Nakataki e langi. Hallelujah. Now, Tanaki ae kola moi silipa. Tanaki moenga ki makakona. Tanaki moenga ki makama. Again, the down. Louder, kids. Tanaki ai kola moesi. Tanaki Tanaki moenga ki makako. Tanaki moenga ki makama uinga. Amen. Pernah tanah, motoria,
Moi poto. Moi whakawhetai. Moi mawhai, moi ngai maaloi. E lau ai ako tau o tua. O lau tuonga pia tai ngata. Amen. Tokale tātou ki e wāsita ki. Pēnei tari e ataha o ka mātua o ne pehe mai. Ko hai atu o toruna o kopu me hina. Pea koe nau ta ume pe. Pea pe eke a te ia. E ko eiki. Ko koe pe o ku mea ke mea i. Pea ne mea mai ko e ni ia a ki nau tō o pau me mamahi lahi. Pea nā nau kōha nau koku o whakahi me hina i e tātā o e lani. Hono uhi ngā ia, o ku nau i e au, o e tau ni o e otua. Pea o ku nau tau ni kia te ia i hono te pare i e aho mo tō. Pea ko ia, o ku le awhio i e tau ni, tene whawahi, a tāpa ni kare. O hono si kai nā, ia te ki nau tō. E i kai te nau toe kia kaia, uma aha nau toe te inua, uma aha momoi, la vea kia te ki nau tō, ai la a. Pēko ngahi mea whaka perehia. E koe lani o ku i e loto taro ni, e re tau hiki nau tō, uha ngeha whamasipi. Pea te re tataki ki nau tō, i e ngahi, matawai o vai o la. Pea e wholofola e o tua ai loi mata po tua te me ho nau mata. Loi mata me e. Te mōru e rei e na tohi e sione, vai homo piu e suo waki tongo. E mōru e wale. Te whaiwhai te hoko i Jerusalema, a kātoanga, o whakamanatu ki e huupi, ko ou e te mpare. Pea koe whahata o momoko ia, pena e haere a sisu i te mpare, i whare hala o Solomoni. Koe ia nei kāpui i haasiu, nau pehe ki ai. Ko futu, o whakamanapana ko mauto, ka pau, koe misa ia koe, pia tara whakatonu mai. Pia tari a sisu ki a tina tau, ko tara atu, pia pikai te motuiti ai. Ko ngahi ngā ue o ko whai i waka o tamai. Ko ia ia, e whakahai au. Ka neo o ia, ka wikai te motui, ko ui, o wikai te motui e whangasipi ata. Ko e te whangasipi ata, ngā tōkanga i whakore. Pea ko ilo, ki nau tōru, pea nau mui kia te au. Pea ko atu kia ki nau tōru, ai mo uita e mata. Pea i kai au pito, te nau auha, o lau kuona. Pea i kai hamusi nau tōru ki hataha, me hoki ma. Ko e tamai, aia na i kuaki ki nau tōru kia te au. O kulahi ia, i mea kutua pe. Ia tara e hai, e lava e hataha, ke hamusi, me he lima o tamai. Ko au o tamai o mata. Amen. Maro. O le atu ki e whae koe ni maa imoa, e le hako o whae ai tala noa maa e whanau. And I have all the kids, if you're able to come and sit in those two, because this is children's time, yeah? Yeah.
I have all the kids up here, teenagers, please. Right here, the first, go right here. Yeah. You put it over there in the back, and then she's gonna stand here. On the stage? No, put it over there. Bring the stand over here with your left hand. Put that over there. Move over so you can fit. He's gonna have to come out here and play that. Who here is familiar with Psalm 23? Okay, Psalm 23 is one of the most famous psalms in the Bible. The Lord is my shepherd. I hope I'm not sounding like I'm preaching, but it's just a story. The Lord is my shepherd. I shall not want. The shepherd takes care of the sheep. The sheep is a quiet, gentle animal. The shepherd is there to take good care of the sheep. Psalm 23 tells us that God is just like the shepherd that takes good care of us who are his sheep. I shall not want. I shall not be in need. With God as our shepherd, God gives us all that we need. God provides for us, so we shall not be in want. The psalm continues to provide for the sheep. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. He leads me in path of righteousness for his name's sake. The shepherd takes the sheep to the green pastures, so the sheep will be able to eat and find rest. Just like the shepherd and the sheep, we can also find rest in God because God is able to restore us on the inside. Just like how the sheep follows the shepherd, God also leads us to do the right things because he is our God. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me, your rod and your staff can comfort me. A dark and scary place where there is danger. Do you think that sheep will be scared of dark places? Yes. And who do you think protects us in such dark and dangerous places? God. Amen. Yes. God our shepherd is there to protect us. The psalm says that even when we are afraid and in danger, we do not need to be afraid because our God is with us. The rod is used as a weapon to go against the wild beasts and the wolves that will want to harm the sheep. The shepherd protects the sheep as God protects us. The shepherd uses the staff to push the sheep to the right direction. If the sheep is going the wrong way, the sheep uses the staff to hurry them back in place. God also leads us, and even as we do the wrong things, God uses the disciplines to guide us back. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. This verse shows us that God is also like a good friend who invites us to his house. The oil and the overflowing cup talks about joy that God gives us. And lastly, verse 6. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. With God as our good friend, to be with him forever. This verse, Psalm 23, our mommies can be our shepherd. And us children as the sheep. Cherish your mothers, because our mother's love is unconditional and eternal. Wishing you all mothers a wonderful and amazing Happy Mother's Day. That's it. Viva,
mai tinuan. Kaya ibigay ko yan ng e kore ni si Panaw, e obi e nao mga tulay, e mga takal, e namo e nao mea o patinan pa e ibigay ko yan, e tukuan kakahan kima, e panaane tokuan, e kukaane o patinan pa e pae siyasi, e ibigay ko yan, e pae sa itawag. Today is a special Sunday for all our mothers. And I'm so grateful that many of you children are here in church today. This is the only Sunday that we set apart to honor our mothers. And also remember those mothers who have gone before us to be with the Lord. But today it is so special to give thanks to God for each and every mother that we have here on earth and still with us. I will call each mother to come, and then after all the mothers stand here, I will have you children to bring your gift, your legs, your flowers, come and put it in your mother. And if you have any words to say to your mother, you get to share with this gift. Put up on my bed, you'll see the bed. Angin ko ito pinapoto malobet di bato taha bes ko mapulu so uwai pae tunda o mahulu hali e makakula ko longa apel pakita e ko naman sa pagiti o pakalan lagi iyo o tuwe na panaw pagiti malo ina Pakita untuk dia saya kita kuen, kita kuen yang dipakai oleh malangan apa solusi, identitas kalau kita ibawa sejuata pak itu dia.
Now I'm going to invite you, all the children and husbands, if you have any words of Thanksgiving, you may do so. Anybody would like to share best wishes to your mother? George? First of all, I would just like to say thanks to all the moms right here in the row in the front. But Aki, I just want to thank you for the many sacrifices that you gave to me and Osi. Making us be who we are today. I don't really have much, but my heart to you every day. I'm always sorry for putting me and Osi putting pain into your hearts, always being foul. But at the end of the day, we still love you, Auntie. Happy Mother's Day to all the moms here. My Lord, thank you, George. This is their only Sunday, you guys. So you get to share words for your mom, Thanksgiving, Ina. Today is a very important day. It's a reminder of Mother's Day. Our mother works so hard, right, kids? They wake up early in the morning, dress you up, make your food, send you off to school. You come back with your homework. Who helps you with your homework? Mom. She's waiting for herself. She's helping herself. Who helps you with your homework? Mom, huh? Mom and Dad. Yes. I know you all love your mothers dearly. What then? Oh, Farani, you're my fofona. What is it? Nesi, stroke it, fight, I'll go see. Petayo Mari, Kyotua. Hele Oni, Foyamari, Helua, Benelau, Ahimi, the Almo in a point. Malo ate your offer, Malo ate it down in my. And Mama Kaito, Akimoto, Mapae, Malo Moto, Hello, Monga, when Pepetao, Fahia, Yomona, Malo, Hotauki, City and Moto, Ovalayaka Kimoto. Anybody else? Malo es porque família
Nino, Pitama, Yagi Babai, Mama Nama, Matamuto, Amatamai Mundo. Oye, the family, Moto, Kaikan Moto, Tomato, Husband, Amatong Hour, Habiat, Show TV, Moto, Mai Laureka. Kalau orang tu dia lalu, motor motek, kaki motek motor, dia motor ke, kalau pengamal ke, pakai, malu motor ni motor, orang macam ahok, mungkin tahu ni motor, ya mungkin mungkin tahu ni motor, ya mungkin kan mungkin mungkin tahu ni motor, pun mau panah. Pamalo lah ya kamu tu, pamai, boleh. I wanted to say happy Mother's Day to all brothers, and I appreciate all you guys. Be welcome to you for everything. Love you guys so much. You guys take care of us, close our back, move over our head, and feed us. Appreciate all you guys do for us, all the sacrifice you guys do for us. I love you guys so much, and happy Mother's Day to all you guys. Wow. Hello. I'm gonna take this time. I know it's too hard to say, but I'm trying to speak English. I'm not at all, I'm speaking English. I'm so thankful today for all the mom, pastor, and every one of you, especially my mom, Latu. Thank you for all your help. And we're here today, and thank you for all your support and everything. Latu, don't worry, if you don't understand, just speak English, it's okay. But thank you, Latu. Most of all things, I thank for my beautiful mom right there, Matahina Fisiho. And for make us come today and make us come to this church. I'm not yet, but I'm here. I thank Hina for always supporting me, and all the kids. Not me and Hina no have kids, but all you guys, I think you all my kids. And I'm happy for that. And all the mom today, thank you for all your support and all for make us proud today. I know the kids all over here just proud because of you. If not you, nothing. And God always help you guys to make us proud and be a man today. Thank you very much. So I'm thankful for all the moms out there because they give more people in this world, more bread, and they're taking us this far to bring us to church every day, help us with school, with a lot of journeys. They sacrifice a lot of things for us, and really strong, really brave, and that's all I'm saying.
Ngai ko ko mata tau o mama ta ke te nga tolu ki e wata. Pa me ta i o blau mai ke. Mai fono ma. Ne mu to ta. Ai to mai mai pa e. Ta mo no ai ka de mo tolu ko da be singa i fu ko mai ka e ko da be. Fono nga ka pai. I to nga ma ta. Monu ada di motor, ada orang itu di bawah motor, motor berapa, mengambil mana itu nama motor baik, itu apa? Malo, Utui aholi manatu ki ho waifi, wone tō tau ki halfononga whawheta I whinau, here are all your mothers. Even your mom is not with us. We love you. Anybody else? Ofena, you ready? If I hope my thing, I hope what if I now na avia Ofena, and they have I hope my TV. Anybody else while Ofena sending us the lecture? Yeah, por gente que se encontra maluco que vai roubar mais aí pouco aqui. Ofena, you ready? Oh, okay. My Lord, Wāne katapu, o I tau tāmu e ake o kaupanonga. Te aui ai koi whinis koe na whai ha pai masa. Ko tau sabate whae ka pamanatu e au ni sabate whae masa. Ko te kotua tu pē pange au mo mea mai si ngai whae. Whanare koe ne whai he maa mamani koe rā. Munga ko he amoni mo mei rā tōne. Ko te kusio e toko tongo na awe I orunga he mea koe whetapa. Si ngai vae mea koe mo whetapa ke ao. Mo hā mo sāna. O vai ake ne kuskau. Mo tōng katoa si ngai vae. Pewe tāra te se tatu marawa. Kona kai hape whine, na aro lawa pe hape whine. Taro pe a. Ko mea I mea, na malanga mea I piko po wai. Taro mea a na whanau ea si su ka hirio hape whine. Whae kei hao. Si su wai. Ko mo haa mosani. Ko mo haa mai koe mosani ka oa ma pea mau hato si ngai pae. Mo ka ko wa ko da to to maro ma to ka to ma nau o praia tu mo mai ko nga ai ha te pa ko mo pai tala monuan o ma sa pa te fi ko la mai pe ko praia ko la ko pai ko kau ki o pa nga pa ka wa Bueno, a mí que trabajo, Pai bebe ua ko pai a praia ni eki. Le veré la mola praia. Malo. Ofena. I want to apologize for the technical difficulties. So we're just going to play it off of our laptops. I know this is not all the kids that are in the video, but this is just some of them that just want to show you guys love. So here it is.
whape. Hopefully vai download too. Yeah, you can end that page now. Oh, Lola want to say something to close our sharing before praying. I would just like to say, it was an opportunity to spend the day with you mothers. And Hina, am I pronouncing that right? You're truly blessed. I've spent some time watching her work with the children, and the Holy Spirit just ascends. And then Matthew, God described himself as a female, a hen, gathering all her chicks. And when she's working with the children, the Spirit just ascends, and it's just a beautiful thing. Thank you. Thank you for the gift. Alo, tao phải cái alo tu, tao qua đi thì phải phải sẽ gì. Cái tao lo, tua mas, có coi cái màu tao mai phải vào những hoa phi. Màu pha cái tua màu wow xem ui. Ai aho tu pua ko e. Ka wai whamana tu e mau ngā wha e. Ai ana mau tupu ai. Te piai mea lea o kutaka o mau whanua. Ai reke nei whai ai e whakareke si. He nai hoko pea ai lima e wha e ko ia ai kariloa. Ko ia pea kari whana. Ke omi ai whoha pa moe ofe whine. Ke orunga ai pea awhi mai ki hono maku te fua. Ke whai ai a hono whakarekes pa moe apona ki. Ke hoko ai whoha moe ofe whine. Ko haka hau rei i e nofu ai whaamiri pa moe whanua. Te mau whara tau ai whae whika e laka ngeia i maka koloa mahu inga. Te mōni pēa paro vepi, o une mohe tuai pēa āpongi pōngu. Ko i siofi ai whānau ka moe tala monu ke heu se pāni di. Te koe ni mai pē o e whae o kuala ke he misini filo. Ta koe ni matakau ai pē moia o kuala ki he tuunga mo. Ta koe ni matakau ai pē o e whae o ku ofa ki he masiwa. Ka mau whāwhikai atu o tua hei koroa pa moe kā puaki. Kua ke whaaki ki he whewhine. Koia ku tuuai ai amanaki. O ki mautoro e ngā huse pāniki. Te hoi ni e kau pouturiki i he whāmiri. Te hoi ni e ngai pouturiki he siasi. He koe api a whawhi. Te koe merino anga me whāmiri. Koe tau anga si ngā whae koe anga whakakora koe. O tua mau huto toaki ake hea Fiona. Ka moe mau kore ake hea Fiona ke hifo e laumari mā konya hoa fio. O wha o whare i e whei whaifkau. Ka mai ongo mās koura o e pot mau e koen. Hoa e se toa tā ka mās i ngāhi whae ko toa pē o siasono upu. Ke nau mau keres, ke nau mau lau mari, pa me a Fiona. Ke whai ono tauhi, ai ngāhi whāmiri, pa moe pōpō ke ngai hose pāni ti, ke ngā ue a hoa whia. Tua mau hanga ki hoa whio, mea pēo ngau kore atua e atua, pai tā koe kina ki nau tōru, he koe ngawha nau whai, ngā whao ku whainga tā. Ka kau hi, koe koroa, ka mai tā kua, koe a hon. O toi whamana tu mai ka nau tōru, ai ngā hi whatongia ka toi pē, he whāmiri, ka moe siasi.
Ka koe mau ta anga o e ngau e ko mau whai. O mātu o ngaia ka me ho e whawhi. Tupe moa tua ki whai kāwe ki na mai a whiona ki na utolu. Ka tupe moa tua ki hoko e mau talamonu i a honi. Ka wangi pa mai a whiona ki a tek na utolu o au ki ngata anga o i na umo ui. Ka koe mau rotu e ni o tua. Mai mea no toa pia te ki au sia he rotu vai ku haki atu. Mau kore ki whakatu ka me langina. O whea mua tua whunga tali mātou o whanau. Ia Sisu Christ ka o alo. Ka ko koe mau whamu kui. Amen. So this song, isn't she lovely, yeah? Mother's Day version. You ever heard it before? Okay, sing along. Isn't she pretty? To me the angels best. Lord, I'm so happy. I can't believe Oh,
mea kotoa, ke whakatū maari e. Si oto o whāku, tangata loku ko i tāku mālo, lana hona toku wae, o tāku anu lau.
Porque pues menos dapat ibu. Korea tu kau beli kita tahu. Jadi kau sentiau. Kopi yang dia makan itu kuah. Taman itu apa tu? Jadi orang yang siapa? Kita ambil pergi tak? Amen. Anh cần lên để tặng mana tu cái này quên lại là tu quay đi đi mua quên phải thì cao cũng phải quảng ấy lại to quá để tao bị anh lao lao cho ngày nha tao bị ma kiểu ha bị quá là nó ta tao có thể bắt gì mà tao mà nó tao có buồn tao cứ ngay cho tao nó có vay quên để tao về hè đi, với tao ngủ ui với nhiều tao tuần với những phục vụ tao ngủ máy, còn á thì phải là ta ai là để tao phải, anh này phải nói tao, anh này nào, vì tao mạnh tao tôi phải máy tao hi mà, ở chỗ coi á tôi cũng máy tao tôi ví dụ tao vài bạn, tôi tao thì mấy ai qua bên thì tao là lại, tao có làm mà thôi tao không biết tại vì tao mạnh phải, thì ôm người tao cũng nặng phải. Bởi khi con vô của vậy à, tôi là gì? Tôi là sản. Của tôi là ngành sản đi. Cái sản đi là phải gì rồi. Anh cứ làm vậy, anh chỉ tôi đi. Cái sản đi là sai là của tôi, anh nghe thấy rồi cũng vậy vậy mà. Anh đánh nhận được hai. Tôi có cái vai hạt của tôi thì sáng về quả tôi về của tôi. Vez malanga ia ke vez lagi. Ko hoku tau hia ki hoba. E kai te maki. Neo mai hopo hake ai sa meni. O hange hapana ho. Nei kuonga. Te moi kuonga. Tau ki kai whiwa e tō tangata ia. Te whanongo moi whie mak to koni. Vì sao mình quậy còn người ta vì sao mình quậy thôi vì sao mình quậy thôi vì sao mình cái này nó có cái quan mà man ta nên quan của nó ao của việt ta hình này phải là chủ cũng vậy uống thì quậy ở của tòa bên để tôi bị tai cái gì cái này ao ta để bị mắc ở bên này tao khi là sự cố để hệ cái gì mà gì, rồi sao mình lo ai thì hệ phải cái cao cao và phải cái cua cao bằng một chút ăn, không phải là vậy, rồi tao bị xì bì, ở cái nghề này phải tuổi sao mình bây giờ ở chỉ tao khi không phải là vậy. Oi wha liunga, oi mo ui ai tangata. I e anga koe, oi whanonga anga. Pea koe au sia ai wha sa me. O kune whia wahe mo tau tōru mo tau. Le tongi. Koe pehe koe, ko si hoba ho tau tau ki. Tau whia pehe i le vai, pe koe hae i vinga. Nai pehe ai, ko si hoba ho tau tau ki. Koe tai, o whakaha i mai e he vesi waki e o vesi ni ma.
koe ke o tau wi. Koe ulo aki, o kune ngawe ake alea koe whakatokoto. O kune whakatokoto, ai whanga sipi. Ka tune ako whakatio hamutie, o kulani mata, o maa ui. Ka kune ame lewa ki ngā toro, o whakatakoto ai. O kukai pia e whanga sipi, o nā tākoto te ki tira na mata, mo muko mo. Ko hono wā. Koe taki. O kune take a whanga sipi he vai o take maa ke. Wea puke ngā he vai ia o take te te. Kai aru nā tōru ki ai, nā tawhia hasi. Ka kune kumi pia e vai o take maa ke. Koe uhi, ke nā winu whia maa ke ai. Ko hono tōru, o kune whakasoku, ko tau rau maa ke. Koe sipi koe o kupau u, ia mamahe me he tākanga. O kuaru ia o whakapoki mai. Ko hono whā, o kune taki ki he hala o maa o ni. Koe taki o kune tataki, koe taki o kune tataki, o whakahino hino ai whakatipi ki he hala o maa o ni. Kono ni maa, koe peohi koe whakatipi. Koe uhi koe ne iate ki tau toru, ki nau toru. Pea au kui kai hasi, ia, e mana wahe. Koe uhi, e koea o kutonu o kui he whamasipi. Ko hono ono, koe te teo e te pile, koe te pile koe ne whai hono te teo. E tari aki ai kau pirikimi, o kuna wongi ki he ten pale. Pea ko hono fitu lewa, koe pani loro ho tau uru. Koe tau hiri o kune pani loro. Pani ki tau tō, aki ai loro ka tāku, koe tenpai. Ki ngāhi patohia ko toa pe. Koe ngāhi mea ko toa pe ko tau o silawe ki ai, o kune whakamama, ai whakakau ai whausāne, ko si hopa, ko tau tauhi. O pia e ngahi, whakamataraia e tōi tāpū. Ki ho tau kamina, i he aho koe ni. Ka koe re somi koe ni, o e aho ni, ngahi re somi nai lau, o kusio whakatape ki he tauhi, malupi, mo tataki. Mo tataki ki tau tōru, koe ngahi parapalema ko toa pe o i mo ui. Ka tau pe pe koe ha. E lava pe e sihoa o whakafoki mai ki tau tōru. Kia me iai o ave ki tau tōru. I he vai o taki maa ie. Ke tau e nofu ai. Tau winu ai. Te tau pe pia ai. Te tau pe maa ie ai. Toku kawe ngā, toku tau hira ki noa. E kai te masiro. Te koe vese o nou toi pe mai. Koe kunoku e whare o sihopa. E whai kia lau kuonga. Amen. Koe himi e whaosa e tau ngā aue ki e te atumi. Kono nima me au mo huru ngā aue i tumi. Nima taha waru mo mea hatu tau. I longa na tanga e tia mo ui, i longa haia mo me loto te tū, e tari e sisu hataha te ne, te o kune kumi ai siku na he. Yeah.
mo whatongia ia te pakanga e kina ai whanau ka maa mo ngai susupani ki o whaanga. Ka koe la malama ai whatongia o e whamiri ko wi ko mo popo ko mo tuta paaki. O mo mahu ngā ia ko ki mo tolu o kutu ai ai whalala o ngai susupani. E tanga kai e ka monua te ngotol, ofa ke te ngotol ai e gi. Ko vi ke whala tāko e ngai whatongia katoa pē, i e whamiri. Ka mai ngai whatongia katoa pē, i he siasi. Tanga kai ke whaponga atu ai tai rei. Kau ahi katoa pē, mo lau mai, kau kaunga kau kata i a hon. Mo i whamau ngai o e sāpate e ngai whae. O me ite, pia pata e lopa kau pē e sasu no u. Ahono whare, ahono kere, ahono musie. Ko wi, koe tari lei ki mou tolu, mou rau mai, ki kau ngā kau whakahi, no maonga tres, e a honi. Ko whaponga atu, e nei koe kau, ka mai se toa tāpa, koe siasi. Ahono tari lei ki mou tolu, i aho whakuroa koe. Kau vai ki e kahau, koe sāpata mai ia. E whakatoa te, e motua tua koe ni, e whatongia malanga ki e sāpate. Koe a pēko tau malanga i e taimi kahaua. Koe a pēko mo ki totoh mai, i e sāpata mai. E kaina kai au ki tō muisi i a hoi. Kau muia te miri te wanoa. Ui koe koe whakanganga ki e tau mea ia. Kau kore atu ki e ngāhi hoa o whanga a ngāhi whae a hoi. Mo kaitaki o omi o mo ngai uspani te o whanga ki e sāpat tahau. Kei kaina tai. Kei koe tō whai mo e tau himi. Ki e tau hiwa walau maari e. Kei kaina tai, kia whong maroa o rau mai. Kawang mga keresa kua, ke whaka hai pa mga keres. Ke whaka toa ki, au tau ngan whatongia katoa pē, i he siasi ka mā ai whamiri. Ko kia i hanga i whatongia, mga i mea u tā mea, ko whakata, te whatukau, ka mā ai se tuana. Kau? Kalau kau ke Palestin pun kau kapten, ke lama mai ke tahu ke dunia kapten, mampu kalama ahli. Kalau kau ke orang lain pada kesana pagi, tapi apa kaya ini, kalau siapa yang kaya boleh, ini tu ada apa?
mātua tala mai whake kau mauro ke are o maungani hoa i e whare kai ka wai te kai whare kai o tai o maungani hoa ki ka wai me ai in memory of Muri, they are favorite restaurant in Ahon. Nagod pagkatawa, Korea, ke Bukong, ke Bukong Fighting, at tatawag si Tama, Tama, next Sunday. Sa Ikuyaga, kaya mo pwede ko yung matukan na mga Tama. Again, mga huwag tayo, mga malong, mungkin hati kita si batu, ya, bukan orang yang kebetulan dengan baik kita kami hati ini video, untuk memory of ya, nada que ver. Foi formada sepetia bisa. Oh, bisa, oh iya. Porque yang pae, nawang mai como tu.